Gurti chalukna thangui thwikamu train bai pherejagui train tola kwlaiui thwikamu. Gurti chalukna hwnkhe cherai rok jotono hamjakbaio tei o jit no bono chalukrwkha buma bupha. Chalukmang o jit ni bagui no kisisa ni bagui bini langma chowui thangkamu. Even o train bai pherejaka hwnkhe ar jagao bini bekereng bukur phano manrwklakamu. Full speed khlai phai tongnai train 40 ta dibba malgari kuplung khlai o train sakao o cherai hwnkhe to tolao kwlai tongrokha. Bini saka tei 40 ta dibba mal sapungjak gwnang o train bini tola tei laikha. Amsaksa khe speed o phaikha o cherai bo sawi manliya ar jagao no gerokjak tei wngui tongkha. Phiaba ar jorao jotono wanlaijak je o cherai bade banchi no banchiya. Phiaba koyek minute ni yagulo o train bo amsakhe speed khe phai tongmani bagui koyek minute bai no ar jagani kutului thangkha. Phiaba belai kheno kaham kok o cherai ni sago kisisa pano dukhu manliya ar jagao rokoi tongmani bagui o gap ni bisingo no bo banchiui tongrwkha. Jotono uansuklai tonglaimani ar jorao bo ar jagao rokojak train bo phai rwkha. Jotono thwika hinui uansuklai tonglaimani bwkha dwk wnglayi. Baksa keba naisinglai tonglaio bufuru train laino hinui. Baksa keba mokol khapungjak omo kahai najara no naiai nugyai tongkha hwnkhe no kaham. Nukha hwnkhe sago kwlaio obo kahai kirimasincha mangpili no nasikya tongmankhe no kaham hinui baksa keba kutul baikha mokol khapung baikha baksa keba kha loklai naisinglai tonglaio o cherai kunude wngno thwide thangno naikeba kirimasincha kahai khe da banchiui phaino hinui. Phiaba belai kheno koktwma kaham aro nungnani nangkha o cherai train bai pherejakmani yagulo bo kunu wngliya kwthang kaham kwrwng khlaiui no kifilui phaikha. O 11 bosor umor ni cherai teisa haino hai bini jibon kwtal manui bo banchiui phaikha ar jagani. Obono chungchini kok bai chamatkar de hinnai kapal kaham de hinnai naikeba mwtai rokni karisma. Norok comment khlai sandi comment section o. Uttar Pradesh ni Chandari jilao Sayyid Raja railway station o gotna gotikha ar jagao khoroksa cherai 11 bosor umor ni ar jagao kheto tongo kheto Gurti chalukmang nokbar ni direction by direct bo railway station eba kheba railway track bwskango thangui soguikha je jagao Gurti direction thlangui thango ayangno o cherai bo khaprumui thangmang direct railway track eba kheba railway ni train ni lamao thangui soguikha. Tei ar jorao no sislabui manliya train bo phai rwkha full speed khlai ar jagano hoite kharna pano kharui manya tei kutulna phano kutului manya pherejagui ar jagao no tukra wngnani simisi tongsuo. Haini bagui no o cherai bo ar jagao rokojak tei wngui thangkha kirijagui kharna pano kharui manya yakung chonai yakheba totra langma phano chonani tongo ar jorao. Abagui bo ar jagao rokoui tongkha. Rokoui tongmani bo tongkha phiaba yango nasigui tongnai borok rok jotono wanlaijak bade banchi no banchiya o cherai ba thwui se paikhana bwle hinui train bai pherejak ar jagao no kepekhana hinui baksa keba mokol khapungjak baksa keba khalogui naisingjak o cherai tamo wngkhana hinui. Hinkhe train bo full speed ke phaima ba koyek minute khlai no bo o train lai thangkha o cherai ni bwsakni sagani simi hinkhe no o cherai bo ar jorao belai kheno kaham nugui mankha kaham kwrwng khlai no bwchawi kharui tongmani o ar jagao tongnai borok rok no kirijagui hinkhe ar jagani borok rok bo o cherai no romui poila kheno bukha omo haikhe ar jagao tangui thwngui tongnani nang hinui kisani bagui nini langma chonani nangkamu hinui okra rokni sikha mankha bo ar jorao. Omo kahai rokni bisingo ang sanani muchungo omo kahai cherai rok amo kahai khe thwngui tongmani kisisani bagui boni life no harinani nangkamu haini bagui no sanani muchungo
Bumabo phabo naikolnani dorkar omo kahai cherai rokno jodi no kisi sani bagui jekono bol ongoi thangka hankhe sarasi bonwa juknani nangkhamu o bumabo phabo abagui bwsa bwtui rokno naikolai tongnani dorkar biyango thang tamo khai borjagao thungnani thang jate dukhumani tui khlai tongnani bagui hinkhe norok tamo sanani muchung obo kahai rokno comment section na thangui comment khlai salai di.